Бур лун. Веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Ті тшӧтш верманныд пырӧдчыны миян сёрниӧ, сы вӧсна мый ми уджалам веськыд эфирын, и юасьны миян талунъя гӧсьтлысь, а талун студияын енбиа том сьылысь Валерия Филиппова. Бур лун, Валерия. Бур лун, ставлы чолӧм. Нимкодь, мый аддзин кад воын миян студияӧ, буретш сэтшӧм юӧръяс, медбӧръя юӧръясысь ӧти, тайӧ тэнад выль клип петӧм. Чолӧмала таӧн ӧтикӧ, да, неуна висьтышт миянлы, кыдзи тайӧ клипыс вӧлі вӧчӧма, сы вӧсна мый, да, медводдза клип, сійӧ сэтшӧм быттьӧкӧ кутшӧмкӧ выль тшупӧд сьылысьлӧн, кор став вынтӧ, став ассьыд окоталунтӧ пыртан тайӧ видеороликас, тэнад кутшӧм мӧвпъяс вӧліны медводз и лоӧ збыльмӧдӧма тайӧ видеороликын? В общем, сыысь, мый ме дзолясянь мӧдӧдла актриса, ме представляйта, кыдзи менам тӧлыс развивайтӧ менсьым юрсиыс, ме ещӧ суала ставсӧ, ах, ох. Вот, актрисаӧн ме эг ло, но зато ме ӧні верма ас сьыланкывъяс вылӧ снимайтны клип, кытӧн жӧ ме лоа и актёрӧн. И сідзжӧ и тӧлыс и развивайтӧ, и став. Ну, збыль вылас, да, ставыс на водзын, гашкӧ, актёръяслӧн уджыс тэнад, мед сійӧ шуан, олӧмын лоӧ на уна, и ме чайта, лоӧ на збыль, а медводз колӧ, наверно, видзӧдлыны тайӧ петас вылас, тайӧ клип вылас, и телевизор видзӧдысьяскӧд тшӧтш. Видзӧдам. Вай видзӧдам. Юмов льӧмбын мыйкӧ шепкӧ, гажтӧм, чужӧм малыштас, ӧзъян синнас нюмӧс кыскас да кӧдзыд лолӧс шонтыштас. Татшӧм мистическӧй даже, да, кадръяс. Мый кӧсйинныд висьтавны тайӧ клипӧн, тайӧ сьыланкывйӧн? Эстӧн сьыланкывйыс и кадрыс неуна разнӧйджыка думайтӧны. Сьыланкыв сиысь, мый ставыс должен эштыны бура, а ӧні мортыслы лёк, ӧні сылы сьӧкыд, ӧні сійӧ доймима, вот сэтшӧм. А клипас сылӧн сійӧ жӧ ощущениеыс, мый сійӧ доймима, сылы лёк, но вот сійӧ бурторйыс, вот сійӧ магическӧй атрибутикаыс, кодӧс аддзӧ юсьыс. Сійӧ кыдзкӧ вынсӧ быттьӧ юыслысь босьтӧ, да? Сійӧ вынсӧ, медым водзӧ овны, кӧть и шуам, да, сійӧ лои сэтшӧм слаб радейтчӧм понда, но бӧрти сійӧ аддзӧ ас пиысьыс вынъяс. Позьӧ и сідз висьтавны, но сійӧ аддзӧ вынсӧ оз сы, мый юсьыс. Сійӧ аддзӧ став природасьыс, став этническӧй, сикӧй, дельнӧйторсьыс. То есть сійӧ аддзӧ вынсӧ именно от всего окружения, то есть став гӧгӧрсьыс. Тайӧ тэ йылысь сьыланкывйыс или тайӧ просто образ? Всё, эн юай сэтшӧмсӧ. А збыль вылас кӧ? А збыльысь ме гижа унджыксӧ ас йылысьым. Эта сьыланкывйыс тоже ас йылысь. Но и ме гижлі ёртъяс йылысь, кор найӧ кодыр висьталӧны кутшӧмкӧ налысь ассьыныс рассказ, мый мен сэтшӧм вӧліс лёк, но эстӧн вдруг сійӧ локтіс, и мен лоис бур. Ме шуа, о, давай сійӧс гижа. Но збыль, да, уна ӧткодялӧм позьӧ и нывъяслы тшӧтш босьтны, да, тайӧ видеорядсьыс и сьыланкывсьыс, буретш нин кыскӧ тайӧ мыйкӧыс, да. Неуна колӧ висьтыштны, наверно, да, кытӧн тайӧ вӧлі снимайтӧма, сы вӧсна мый, да, вӧр-ва сэтшӧм шемӧсмӧдана, быттьӧкӧ вообще абу миян весиг регионын, да, висьтышт. Миян дорын, ставыс миян дорын. Ми вошим снимайтны, ми вообще мӧдім ӧтик лунӧ ставсӧ. Ну, миян, конечно, эз артмы ӧти лунӧ ставсӧ снимайтны. Ми снимайтім первойсӧ Ухта дорын, Ухта сайын, кӧнкӧ час ещё на Ухтасянь кытчӧкӧ мунім, а ми Ухта кытчӧ мунім, потому что миян синмӧ вӧлі тшак, ми узи. Ну, коліс воспитанный перед съёмками. Сэтӧн как раз ми снимайтім вот эта скала, сэтӧн вӧлісны. Вот став вот сэтшӧм горнӧй местаясӧ снимайтім сэтӧн. Сэсся босьтім мӧдӧд лун, и про запас босьтім ещё коймӧд лун, потому что тӧдім, мый вермас лоны, мый бара ог тӧрӧ. А коластыс вӧліс неделя. То есть воскресенье, ещё воскресенье, ещё ӧти воскресенье. Мӧдӧдсӧ снимайтім Эжва ю вылын, но сэтӧн вӧліс сэтшӧм кӧдзыд. Аддзылін, кодыр ме кинам гумӧлті васӧ. Сэтшӧм кӧдзыд, мурашки только вӧліны, мися, ӧдйӧджык снимайтӧ, мися, мися, нинӧм ог мӧд. А тапырйӧ тэныд колӧ, да, чужӧмыд мед вӧлі спокойнӧй сэтшӧм, да? Увереннӧй, мый тэ сійӧс кыскан, а кидӧй тадз нин дзорӧ васьыс. Сідзкӧ, да, снимайтны клип, да, зэв сьӧкыд удж, кутшӧмкӧ 3 минута колӧ снимайтны сійӧс, да, куим лун быдсӧ. Да, ме ещё на эстӧн куш кокӧн войлі, ну, почти куш кокӧн, вот эта чашкиӧн. А земля сэтшӧм кын. Войла, а сэтӧн ва ставыс, мися, ох, а. Ну, температура бура. Октябрьын, буракӧ, тайӧ снимайтны. Октябрь и ноябрь началоын вроде бы, да. Ну, вот октябрьсӧ бура снимайтім. Миянлы со телевизор видзӧдысьяс гижӧны, Татьяна Коновалова гижӧ: зэв мича. Да, сідзкӧ видзӧдӧны тшӧтш, да, верманныд, телевизор видзӧдысьяс, и юасьны миян талунъя гӧсьтлысь, гашкӧ, сины мыйкӧ, висьтавны клип йылысь, али, гашкӧ, мыйкӧ юавны на. Валерия, буретш, да, неважӧн тэ заводитін кодзлавны миян республикалӧн сценаяс вылын. Унаӧн тэнӧ тӧдӧны нин, унаӧн радейтӧны тэнсьыд творчествотӧ, быд сикас концертъясын тэнӧ позьӧ аддзыны, и буретш мыйла тэ лоин сьылысьӧн? Мыйла тайӧ творчествоыс тэнӧ кыскис? Сы вӧсна мый, да, колӧ шуны, мый оз быдӧн вермыны петкӧдчыны сцена вылын. И оз быдӧнлы тайӧ ков, гашкӧ. Мыйла тэныд тайӧ колӧ? Кутшӧм сьӧкыд вопрос. Ме дзолясянь кывзі, кудз прабабъяс сьылісны подружкаясыскӧд. Вермӧны турун куртны, сьылӧны, чай юӧны. И коластас мыйкӧ вспомнитасны, кутшӧмкӧ сьыланкыв. Ме мыйкӧ телевизор верма видзӧдны, а прабабӧ мыйкӧ ме дорын посуда мыськӧ, мыйкӧ сьылӧ ас улас. И ме вот сэтысянь кывза, вот уна коми песня тӧда. Вот именно вот важъяясӧ. Сідзжӧ школаын велӧдчигмоз вӧлі конкурс «Ярмарка талантов». А ме сэтшӧм морт, мый менӧ корасны, ме зэв ойдышта. Валерия, мунім, а мунім, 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 зэддьӧн, зэддьӧн. Гашкӧ, волейбол? А, давай волейбол. Ме быд кутшӧмкӧ дельнӧй тор вылӧ, ме быдлаӧ кыскыся. Если «Ярмарка талантов», ме пукала паччӧр вылын. Мыйкӧ, ог помнит, мыйкӧ чӧскыдӧ сёйи на, мыйкӧ орешки вроде бы таща. Сёя, пукала, мыйкӧ думайтча, а дзоляна молодец, сэтшӧм, мый мен колӧ вот уединение кутшӧмкӧ, ме думыштны мыйкӧ. Вот, сідзжӧ мыйкӧ пукалі, думайтчи, а сулам всякӧй модъяссӧ придумывайті дзолянам. Локтӧ мамӧ, тайӧ сувтӧ пач дорас, висьталӧ, мый нӧ думайтчан, мися, но, висьталӧ, а миян, висьталӧ, школаын, висьталӧ, лоас «Ярмарка талантов». Участвуйтан? Мися, участвуйтам, мися, мый нӧ колӧ карны. Мый нӧ, висьталӧ, лок сьылам, мися, мый нӧ, лок сьылам. И вот ме вот вӧлі коймӧд классын, ме мамӧкӧд велӧдім песня «Мамонтёнка», песня «Красной шапочки». Кстати, песня «Красной шапочки» ме ӧдйӧ, наверное, лэдза ас страница вылам, Муза Лера страница вылын. Верманныд тоже видзӧдны да гижны, кутшӧмӧсь тэ ичӧт. Да. Ачым жалько, дзолинчик, мися, ай. Неважно, но первойысь ачым сійӧ видеосӧ видзӧді, и вот. Вот сэтысянь ме ньӧжйӧн вообще сьывны, а сэсся ме ог тӧд, сэсся кутшӧмкӧ тай кыскысис сэтчӧ менам. Клуб, Николай Евгеньевич, клубын директор, Кельчиюр сиктысь. Сійӧ меме кутшӧмкӧ ас улас тадзи караоке-ыштіс, висьталӧ, лок, висьталӧ, тайӧс песнясӧ. А сэсся лок тайӧс. Сэсся нинӧм нин оз предлагайт, а ме: «О, дядя Коля, мися, давайте мунам «Василей» вылӧ». «Валерия, ог мӧд». Мися, дядя Коля, но мунім ті «Василей» вылӧ. Ай, мыйкӧ кар. Сэсся нин ме вообще сійӧс быдлаӧ кыскыны. Сідзжӧ ӧні ансамбль «Гуляночка», Владимир Трошев, Настя и Климент Комлевы, Захар Петрушин и ме. Ветлӧдлам сиктъясті, каръясті и сьылӧдам, сьылам, ме сьыла, например, коми сьыланкывъяс сьыла, ассьым коми сьыланкывъяс сьыла. И тэ рочсӧ тоже. Ну, збыль, тайӧ, вот, тіян татшӧм чукӧртчӧмын зэв ыджыд вын тӧдчӧ. Сы вӧсна мый, наверное, быдӧн тіян пиысь, да, сьӧлӧмсӧ сетӧ тайӧ уджыслы, зэв ёна кӧсйӧ сетны видзӧдысьяслы ассьыныс сэтшӧм энергиясӧ, ассьыныс вынсӧ, медым наяс тшӧтш быттьӧкӧ висьмисны сьыланкывйӧн да шыладӧн. Кыдзи тайӧ котыртчӧмыс тіян лоӧ? Сы вӧсна мый да, быдӧн тіян пиысь солист, торъя музыкант, мыйла лоӧ мӧвп, мый колӧ тіянлы татшӧм вына чукӧр вӧчны? Ансамбльыслы во нёль, наверное, нин. Ме сэтӧн во да джын. Ме медся том сэтӧн ансамбляс воысь. Артмис сійӧ сідз, мый Вова Трошев, миян руководитель, коркӧ вӧлі Настяяслы, Настялы, Климлы предложитӧма: «А давайте мунам концертъясӧн». А найӧ висьталісны: «А давайте». И всё. Налӧн нимныс вӧліс «Эх, пой, моя гармонь» ансамбльыслӧн. А сэсся кутшӧмкӧ мыйкӧ сідз артмис, и вот ми уже гажа «Гуляночка». Валерия, неуна сёрнитыштам, но уже реклама бӧрын, кольччӧй миянкӧд. Ми тані олам, бара на веськыд эфирын, водзӧ нуӧдам миянлысь талунъя уджтас. Студияын енбиа том сьылысь Валерия Филиппова. Валерия, сёрнитім нин да тэнад клип йылысь, коді неважӧн на петіс, буретш 10 лунӧн сійӧ уже видзӧдісны 800-ысь унджык морт. Тайӧ бур сэтшӧм лыдпас. Вот ті уна и Володякӧд нин уна клипъяс вӧчинныд. Тайӧ вот лыдпасыс 10 лунӧн бур али кыдзи тайӧ мерайтны, да, тайӧ видзӧдӧмсӧ? Ме вообще эг ожидайт, мый лоас сымын ыджыд просмотръяс, сійӧ, вот меным сійӧ, ме ог на даже верит, мый сэтӧн сымын просмотр и лайкъяс, зэв ыджыд аттьӧ зрительлы, мый сійӧ поддержитіс менӧ и поддерживайтӧ. Ме чувствуйта тіянсьыныд шонытсӧ, да? Шонытсӧ и... Да, збыль, Лер, тэ висьталін, мый тайӧ ӧти клипыс, да, тайӧ абу ставыс. Эм нӧшта кутшӧмкӧ серия тэ вӧчанныд, да, та йылысь неуна висьталыштны. Да. Это миян вӧліс только первой часть трилогияысь. Мӧдӧд серияыс ме лоа уже дзик мӧдӧн, ме лоа, ме же приобретиті сила, то есть уже нин ме лоа сильнӧйӧн, могущественнӧйӧн, и тӧлыс кутас зэвджык пӧльовны, а юрсиӧ кутас зэвджык лэбны. Вот, но сійӧ мед лоас секретӧн, сійӧн видзӧдӧ, кызӧ, и ставсӧ казяланныд. А кылан, а кор виччысьнысӧ сійӧс? Кор кежлӧ косьтыны сукарсӧ, мед телевизоръяс дорын, компьютеръяс дорын видзӧдны тайӧ клипсӧ? А, ме чайта, мый январ помас петас. Мӧдӧд юкӧныс. Мӧдӧд юкӧныс. И коймӧдыс сэсся уже бӧртиджык на. Санин коркӧ тулыснас. Ну, кутам виччысьны зэв ёна, а то Николай Родионов миянлы гижӧ. Валерия, кор ми тэкӧд гижам хит? Ой. Николай Родионов, ми коркӧ тэкӧд сійӧс ещё на обсудитам. И нӧшта содтіс, ми ӧд тэкӧд абу эм кӧ ӧти районысь. Ӧти районысь. Кор готовитчи, да, дасьтыси тайӧ передача кежлас. Думайта, мый нӧшта позьӧ петкӧдлыны, да, ставныс тӧдӧны нин, кутшӧм тэ ӧні эм, да, сійӧ Валерия Филиппова. Сэсся колӧ петкӧдлыны сійӧс, мыйсянь заводитчис ыджыд сцена вылын кодзлалӧмыс. И вспомниті «Койташын» тэнсьыд петкӧдчӧм. Кор тэ республикаса «Койташ» вылӧ воин ичӧтик нывкаӧн на, да, петкӧдчин сьыланкывйӧн «Абу кӧ дыш». Да, Таисия Аверина Чаплыгиналӧн. Ага. Давай видзӧдыштам сійӧс тшӧтш телевизор видзӧдысьяскӧд. Дышыд частӧ босьтлывлӧ? Оз, некор. Некор. Кадыс абу. Сӧмын дыш йылысь, сӧмын сьылам, да? Сьыла. А вспомнитны кӧ вот тайӧ «Койташсӧ», да, тэ кутшӧм классын татӧн вӧлін, кыдзи пырӧдчынысӧ окотитӧмыс ачым вӧлі? А, ме вӧлі кӧкъямысӧд классын. Ме мӧді локны велӧдчыны гимназия искусствӧ. А, ме поступиті театральнӧй отделение вылӧ. Но коркӧ пукалам, август пом нин пукалам, а ме кӧ чай юам. Мамӧ юасьӧ: мый нӧ, мӧдан мунны? Шуӧ, ог тӧд. Ме висьтала, а ме витсьыся нин, ме шуа, висьтав, мед ог мун, ме шуа, ог мӧд некытчӧ мунны. Мамӧ висьталӧ, гашкӧ, он мун, ме шуа, ог и мун. И кольччи гортӧ, и сідзжӧ мамӧ висьталіс, лок тогда мунам музыкальнӧй школаӧ, сэтӧн выйым том гозъя, кодыр мича сьылӧны, ворсӧны и велӧдӧны бура. Вот, Чаплыгин Данил Михайлович и Таисия Валерьевна. И вот ме на дорӧ муні сьывны, и кык месяц велӧдчӧм бӧрын ме уже локті ноябрь вылын, да, ведь «Койташыс». Ме локті вот «Койташ» вылӧ сьывны. Сійӧ пара тӧлысьӧн сідзкӧ ті, да, пуктінныд татшӧм сьылан? Но ме дзолясянь нин сьылі, вот, коймӧд классянь. А вот именно вот музыкальнӧй школаас менӧ вештіс мӧдӧд ступенька вылӧ, кодыр куті тӧдӧны уже нин, ну, неуна, но куті тӧдӧны. Вот «Василёк» вылын, «Койташ» вылын, эстӧн сідзжӧ конкурс вӧліс «Венок дружбы». Вот сэтшӧм вот конкурсъяс вылын куті уже тӧдӧдчыны. Кыдз чайтан, вот, тайӧ аддзысьӧмыс да тайӧ велӧдысьясыскӧд аддзысьӧмыс лои кутшӧмкӧ вот йӧткыштӧмӧн тэнад творчествоын? Тайӧ йӧзыс кӧ эз вӧвны, воӧдчин талунъя лун кежлӧ татшӧм сьылысьӧдз? Кыдзи чайтан? Думайта, мый эг. Ме сьылі, но всё равно вот сійӧ поддержкаыс, вот мый Таисия Валерьевна, вот. Мунам конкурсъяс вылын, Лера, помни тайӧс, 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 ме жӧ, ага, петан да ставсӧ вунӧдан. Но главное, вот мый тэн висьталісны, мы в тебя верим. Вот мый гортсянь, вот ай-мамӧ, ми веритам, ставыс лоас бур. И сідз жӧ вот и кыдз Таисия Валерьевна, и Дон Михайлович тоже. Вот ми вот веритам, мый ставыс лоас бур, и ме вот сьыланкыв вылас даже вот койташын сьылі, мед жӧ ставыс лоас бур. А ещё ӧні кодыр концертъяс бӧрын ми раздавайтам ассьыным автографъяс ас фотокарточкаяс вылын. И ме ставыслы подписывайта, мед жӧ ставыс лоас бур. И тайӧ быдӧн сьыланкывсьыс строчкаяс. Босьті сійӧ строчкаяссӧ, потому что именно вот сійӧ менӧ вештіс водзӧ вӧрны, водзӧ действуйтны и сьывны. Миянлы гижӧны Аста Хозяинова. Гижӧ: «Валерия, ты большая молодец. Клип огонь. Ждём новые клипы и песни». О, кута гижны. Да. Ӧні кӧ сёрнитны водзӧ туй йылысь. Сы вӧсна мый сьылысьяс оз вермыны сулавны ӧти местаын. Мыйкӧ колӧ пыр велӧдчыны. Ме тӧда, мый он сӧмын коми сьыланкывъястӧ сьыв, заводитін вӧчавны каверъяс, да, сьылан сэтшӧм знаменитӧй, да, нималана сьылысьяслысь сьыланкывъяссӧ уже кыдзкӧ ас манераӧн, да, мый да, кодъясӧс бӧръян, кутшӧм репертуар бӧръян, мыйла быть тайӧ сьылысьясыслысь произведениеяссӧ? Ме, дерт, эг тӧд, мыйсянь воссьыны. И первой видзӧді, код абу иноагент. Мед эз вӧв, главнӧй, да. Мед эз вӧв иноагент. И вот сэтысянь окота босьтны сьывны и налы, кодъяс дети 80-х, кодъяс и 2000-е, а 22-й тоже годыс висьталас миянлы. И сійӧн ме сьыла зэв разно шорстнӧй песняяс. Там Лолита, сэтӧн жӧ Алиса, сэтӧн жӧ и Максим, и народнӧй коластас, и, в общем, старайтча, медым ставыслы кажитчис. Но тэ уджалан, мед ставныслы кажитчис, или медводз, медым тэныд сійӧ кажитчис? Медводз, медым мен кажитчис. Мен кӧ сьыланкывйыс оз кажитчы, ме сійӧ ог вермы сьывны. Мен колӧ вот мед сійӧ мен эстӧн вӧлі, а сэсся нин. А тэ верман сьывны сійӧ текста сьыланкывъяс, коді тэныд оз лӧсьӧ? Но абу тэ йылысь сьыланкывйыс. Верман босьтны сійӧ сьӧлӧмкылӧмъяссӧ ас вылад и петкӧдлыны сійӧ зрительлы? Сійӧ тоже вӧчлылам, потому что став песняыс тэн всё равно оз лӧсьӧ. А кырась асьтӧ вот именно вот убеждайтан в том, и вот именно вот сідз, значит, именно вот сійӧ смыслсӧ колӧ вот донеситны йӧзысӧдз. Сійӧн, кырась сьыланкывйыс вообще мужскӧй родсянь, кудз сылысь там гӧтырыс мед муніс. Месянь некод эз мунлы ни ӧти гӧтыр. Но всё равно сьылан сійӧс вот сідз, мый вот именно тэсяньыд муніс гӧтырыд. А кыдзи вӧчны артистлы, медым видзӧдысьяс тэнӧ кылісны сьӧлӧмнас, медым веритісны тэныд, да, и медым сійӧ сьӧлӧмкылӧмъястӧ, мый тэ кӧсъян налы сетны, найӧ вермисны тшӧтш босьтны, гӧгӧрвоны? Главное, сьывны аслыд сьӧлӧмсянь. А сэсся сьӧлӧмсянь кӧ сьылан, сійӧ нин сідз кажитчас йӧзлы. Всё равно выйым йӧз, кодлы всё равно оз кажитчы. Но хоть ещӧ бура сьыв, да? Хоть тэ кудз нин сьыв, всё равно кодкӧ выйым сэтшӧм, кодлы оз кажитчы. Главное, медым кажитчис аслыд, медым вот кудз мёдӧн лолтӧ этадз мӧлӧдіс. А тані миян Климент Комлев гижӧ: «Лера чолӧм, кор петас мӧд часть клипа?» Но тайӧ ми висьталім нин, да, мый тӧвнас сейчас ми уже виччысям нин Выль во бӧрся мӧд юкӧнсӧ клипыслысь. Валерия, тэ нӧшта и велӧдан инструмент вылын ворсны. тайӧ юкӧныс олӧмад кыдзи йитчӧ, мыйӧ тэ велӧдан ӧти-кӧ, да, кутшӧм инструмент вылын ворсны, и мыйла тэныд тайӧ колӧ, мый ас бӧрся тшӧтш кодӧскӧ кольны? Ме велӧда куим нылка ворсны гитара вылын. Но ог сы мый велӧд сэтӧн всякӧй кутшӧмкӧ сложнӧй штукаяссӧ. Ме велӧда, мед на чувствуйтісны, вот, например, вот сцена вылын кодкӧ сьылӧ, а на ворсӧ, мед на поялісны тшӧтш, мед на тӧдісны, кытӧн ёнджык ворсны, кытӧн гораджыка, кытӧн ускоритны темп, а кытӧн замедлитны. То есть ме найӧс велӧда именно кутшӧмкӧ душевнӧйджыка вот велӧда. А вот кодыр даже локтӧны, ме висьтала, вот ме тіянлы велӧда основасӧ, и вот велӧда именно кудз поёны, кудз чувствуйтны вот сійӧс вот тонкий мукӧд местасӧ. А водзӧ, если ті мӧданныд кутшӧмкӧ сложностьяс, сійӧ уже ме вот мыйӧн верми велӧдны, ме велӧді, водзӧ мунанныд уже профессиональнӧй местаясӧ и велӧдчанныд уже сэтӧн. Ну, татшӧм быттьӧкӧ азы кутшӧмкӧ, да, неуна петкӧдлыштан гитара вылын ворсны, ачыд кыдзи велӧдчин? Ачым мый нӧ. Гортын, ютуб вылын. Ага. Кӧсъян кӧ, ставыс артмас? Артмас. Сійӧ жӧ главнӧй веритны. И мед в тебя веритісны. Валерия, да, миян зэв этша кадыс эфирлӧн, та вӧсна колӧ нин быттьӧкӧ сигӧртны миянлы сёрнинымӧс. Медбӧръя юалӧм. Кытысь матысса кадӧ позьӧ тэнӧ аддзывны, кутшӧм сценаяс вылысь, гашкӧ, да, кытӧн тэ кодзлавны кутан, кытчӧ мӧдӧдчан? Ансамбль «Гуляночкакӧд» ми мунам ӧддьӧн январь, ой, декабрь вылын. Мунам Москва, ВДНХ вылын кутам выступайтны. Сыӧдз лоас ещё Сыктывкарын концерт, наверно, декабрь вылын. Наверно. Ну, ме сідз думайта. Но ми виччысям, да. Да, ми нин мунам Марий Элӧ, лоас тан конкурс лоас и гала-концерт. Сідзжӧ ыджыд аттьӧ окота висьтавны продюсерскӧй центр КС «Альфалы» и Сергей Анатольевич Кулаковлы за... Найӧ отсалӧны тіянлы и клипъяснас, и сьыланкывъяснас. Котыртны. Да, аттьӧ, Валерия, тэнад творчествоысь сиам, медым водзӧ тадзи яръюгыда кодзлалін республикаса сценаяс вылын и не сӧмын, да, но и Россиялӧн, гашкӧ, тшӧтш сценаяс вылын ми тшӧтш тэнӧ кутам аддзывны. А телевизор видзӧдысьяслы ме сиа сӧмын став бурсӧ. Видзӧдӧй «Юрган», а аддзысям уже мӧд вежоннас. Бура шойччӧй.